grands hommes, héros penseurs, demi-dieux, tour à tour sur le peuple ont passé radieux, les uns armés d'un glaive et les autres d'un livre, ceux-ci montrant du doigt la route qu'il faut suivre, ceux-là forçant la cause à sortir de l'effet. L'artiste ayant un rêve et le savant un fait, elle a trouvé l'aimant, la presse, la boussole, l'autre un monde où l'on va, l'autre un vers qui console. Sa roi, juste et profond, pour l'aider en chemin, a pris la liberté franchement par la main. Ses tribuns ont forgé des freins aux républiques. Prêtre, fondateur d'hospices angéliques, sous son toit, que réchauffe une haleine de Dieu, a pris l'enfant sans mère et le vieillard sans feu. Ce mage, dont l'esprit réfléchit les étoiles, d'Isis l'un après l'autre a levé tous les voiles. Ce juge, abolissant l'infâme tombereau, a raturé le code à l'endroit du bourreau, ensemençant malgré les clameurs insensées, décolle les hameaux et les cœurs de pensée. Pour nous rendre meilleurs, ce vrai sage est venu. Dans de graves instants, cet autre contenu, sous ses puissantes mains à la foule imposée, le peuple, grand faiseur de couronnes brisées. D'autres ont traversé sur un pont chancelant, sur la mine qu'un fort esselait en son flanc, sur la brèche par où s'écroule une muraille, un horrible ouragan de flammes et de mitrailles. Dans un siècle de haine, âge impie et moqueur, ceux-là, poètes saints, ont fait entendre en chœur aux sombres nations que la discorde pousse, des champs et des forêts la voix auguste et douce, car l'hymne universel éteint les passions. Car c'est surtout au jour des révolutions, morne et brûlant désert où l'homme s'aventure, que l'art se désaltère à ta source, ô nature. Tous ces hommes, cœur pur, esprit de vérité, front où se résuma toute l'humanité, rêveurs ou rayonnants, sont debout dans l'histoire, et tous ont leur martyr auprès de leur victoire. La vertu, c'est un livre austère et triomphant, où tout père doit faire épeler son enfant. Chaque homme illustre, ayant quelque divine empreinte, de ce grand alphabet est une lettre sainte. Sous leurs pieds sont groupés leurs symboles sacrés, astres, lyre, compas, lion démesuré, aigle à l'œil de flamme, ou vastes envergures. Le sculpteur ébloui contemple ces figures. Il songe à la patrie, aux tombeaux solennels, aux cités à remplir d'exemples éternels. Et voici que déjà, vision magnifique, mollement éclairée d'un reflet pacifique, grandissant hors du sol de moment en moment, de vagues bas-reliefs chargés confusément, au fond de son esprit, que la pensée encombre, les énormes frontons apparaissent dans l'ombre.